Oke om, ish, mantap ini. Size mantap. Oke om, ish, mantap. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh om. Hari ini kita mau uncel lagi nih. Kelihatan hari ini ya mas bro. Kita mau uncel dulu sini om. Siapa tahu ya kan. Apapun ya. Ini om. Kita langsung aja om, karena ini udah mendung ini. Jam 4 ini om. Kita sore dulu mainnya ini. Mudah-mudahan amis mas bro. Oke, langsung uncal. Bangun. Baik kali rintangan. Tuh, gerimis om. Setengah 5. Coba bismillahirrahmanirrahim. Kali lah ke om. Bisa lempar om. Ya Allah, janganlah petir dulu. Ayolah, mana ikannya? Oke om, ish, mantap ini. Size mantap ya om. Cus. Nih, gitulah pun. Itulah om. Ada ikannya, cus kan, mantap. Strike pertamanya om, cus. Lanjut, kita lanjut lagi om. Semoga masih ada ya. Sekarang pukul berapa ini? Setengah 5 om. Yuk kita sepah lagi nih om. Semoga jangan petir lagi lah. Kalau nggak petir insya Allah masih ada ini om. Ini petir ini takut ikannya om.
Bismillahirrahmanirrahim. Ayo, iwak babon. Yo, yang babon. Wih, mantap itu. Waduh, wadah. Dia kalinya aku, Om. Cuman dia apa aja rupanya. Senggol. Oke, Om. Ish, mantap tuh. Wush. Ya Allah, kejulan. Jalan, Om. Ya, mantap. Strike yang kedua, Om. Just mantap, lanjut. Waduh, dimuntahkannya balik ya, Om. Nakal juga kok ya. Halo, Om. Kita sudahi dulu pancing kita hari ini, Om. Udah deras. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.